kõik tegelikult asjad tulevad meil lapsepõlvest, on ju. Et väga palju saab ka nagu, noh, juba täiskasvanuna õppida, aga tegelikult sellised fundamentaalsed nagu printsiibid, need tulevad ikkagist lapsepõlvest ja ka kasvatusest. Mu ema oli väga karm selles osas, ta tahtis alati, et ma oleks kõigest parim, et ma pingutaks, mitte midagi niisama ei tule. Sa peadki, et kas ei võita midagi, olla parim, sa peadki nagu reaalselt sitaks palju tööd tegema selle jaoks.